Saluton al ĉiuj, jen Ivo die vie Dio, kaj hodiaŭ mi iras al la domo de amiko, kaj mi iras kun mia edzino, sed ŝi ne volas aperi en la filmo. Ni iras tien, ĉar ili havis bebon antaŭ, mi pensas ke jaro, kaj ekde tiam mi tute ne vidis ilin, ĉar ŝajnis ke ili estis tro okupata pri la bebo por renkontiĝi kun aliaj homoj. Do hodiaŭ ni iros tien kaj espereble ĉio iros bone, mi povos filmi nian renkontiĝon, eble la bebon, mi ne scias. Mi simple filmos mian tagon kaj tion kion mi faros. Saluton, kiel vi? Sal, Lingling. Sal, kiel vi? Oh! Ĉu vi falis? Oh, kion vi faras, ha? Ĉu vi havas fingroin? Oh, kiom da fingroi mi havas? Ĉu vi scias, ke vi havas grandan pugon? Estas glaciaĵo. Glaciaĵo. Tre bongusta. Nam. Mi povas manĝi ĝin. Ĉu vi ŝatas? Ĉu vi iam ŝatas glaciaĵon? Ĉu? Estas malvarma, ĉu ne? Oh, kiom da fingroi vi havas? Kiom da fingroi vi havas? Unu? Estas vi, ĉu vi povas vidi vin? Tiu estas vi. Vi estas en la kamerao. Ne, vi ne povas preni. Estas mia glaciaĵo. Ĉu vi ŝatas ĝin? Estas malvarma, ĉu ne? Estas malvarma. Kuala babasang ni? You're like my cat. Always trying to escape. Oh, how. Do ni ĵus estas ĉe la domo de nia amiko kaj mi pensas ke mi elspezis 2 horojn kun ilia infanino kaj ni simple ludis kaj ĵetis aferojn kaj mi prenis ŝin kaj ĵetis ŝin kaj tiel plu kaj ho ve, bezonis tiom multe da energio por amuzi ŝin, sed mi tre ŝatis ĝin kaj mi pensas ke ni idis tien ĉar mia edzino volas eltrovi kiel mi estus kun infanino aŭ ne infanino sed simple kun infano. Do estas interesa sperto, mi supozas. Ni nun estas ĉe Hurstville. Mia edzino intencas iri al la kosmetika butiko kaj mi iros al la frizisto. Do, kiel vi povas vidi de mia bela vizaĝo? Mi iris al la frizisto, sed bedaŭrinde mi elektis la plej ĉipan friziston kaj nun mi aspektas kvazaŭ mi estas granda blanka ovo. Vere, rigardu mian kapon, mia frunto pli grandas ol la suba parto de mia vizaĝo. Kiel la fek? Kaj mi faris tion unu tago antaŭ mia labora intervjuo. Mi devas iri al labora intervjuo morgaŭ matene kaj nun mi aspektas kvazaŭ mi estas ovo. Fek al tio, mi fakte ŝatis mian haradon antaŭ ol la frizisto fortondis ĝin. Mi iris al ĉina frizisto kaj mi nur devis pagi $10 entute kaj en Aŭstralio tio ne estas multe. Kaj post 2 minutoj mi aspektas tiel. Mi eĉ ne havis la tempon por diri ne, ne faru tion, kaj nun mi ne plu havas hararon kaj espereble ĝi rekreskos, sed mi ne certas pri tio, ĉar vi ĉiuj scias ke mi iom post iom kalviĝas, sed fek al tio. Kaj nun estas 2 aliaj aferoj kiun mi volas diri antaŭ ol mi finos ĉi tiun videoblogon. La unua estas ke mi manĝos ĉi tiun araneon post Zamenhofa tago, se almenaŭ 30 homoj alŝutos filmetojn al YouTubo por Esperanto Leads. 30 apartaj homoj. Do ne nur vi, Vanege, vi ne simple povas alŝuti 30 filmojn entute. Mi volas, ke 30 apartaj homoj alŝutos filmetojn al YouTubo por Esperanto Lives, kaj se 30 homoj faros tion, mi manĝos ĉi tiun belan araneon post Zamenhofa tago. Fek, mi eĉ ne ŝatas tuŝi ĝin. Kaj estas unu alia afero.
Kiam mi partoprenis en la pasintan retbabilejan kunvenon, mi supozas, mi diskutis hazarde de la filmoj de Christopher Mim, kaj laŭ mi, ili estas ege popularaj en Esperantujo, sed preskaŭ neniu. Fakte mi pensas ke neniu alia antaŭe aŭdis pri ili, do mi simple volas prezenti unu el liaj filmoj al vi ĉiuj. Kiel vi povas vidi, ĝi estas en la angla ĉi tie, sed ĉiuj el liaj filmoj estas dublitaj al Esperanto. Mi pensas ke li faris eble 6 filmojn entute, sed ĉiuj estas en Esperanto kaj verŝajne ili estas la plej bonaj filmoj en Esperantujo. Kaj mi simple volas montri ĉi tiun al vi, ĉar en Esperanto ĉi tiu filmo nomiĝas Atako de la Lunaj Zombioj, do kiel vi povas vidi de la nomo aŭ aŭdi de la nomo, ĝi estas amuza filmo kaj mi vere ŝatas ilin. Ofte mi kaj Kaja simple venas ĉi tie kaj spektas liajn filmojn. Do mi enmetos ligilon en la priskribo sube por vi ĉiuj. Kaj espereble, se vi deziras, vi povas aĉeti ilin de, mi pensas ke Amazon kaj kelkaj aliaj lokoj, se vere ne gravas. Do jen la fino de ĉi tiu videoblogo. Se vi ŝatis ĝin, ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, kaj mi vidos vi ĉiujn en la venonta filmo. Kaj se vi ne estos tie, mi trovos vin kaj mi donos al via infanino glaciaĵon mian. Kaj kiel ĉiam mi volas danki miajn donacantojn ĉe Patreon, sed antaŭ mi faros tion, mi simple volas diri, ke ĉiu dolaro, kiun vi povas doni, helpas min multe. Ĝi helpas kreskigi ĉi tiun kanalon kaj plibonigi ĝin. Do, miaj Patreon subtenantoj estas GB Ante, Andrew Timp, Alexander Tolfesen, Bonkora Komencanto, James Harland, JZ Knuckles Ludisto, Margarita Kilpack, Robert Nielsen, Robert Port, Sarah SC, Shane Power kaj Tommy Lindsley. Do, dankon kaj mi vidos vin ĉiujn en la venonta filmo.